Lle braf yw Ceredigion. Dyna'r stori gyfarwydd ar gyfer denu ymwelwyr yma yn ei heidiau o'r ddinas. Pwy na fyddai am fyw yn y baradwys hon? Wel, nid yn pobl ifainc mae'n debyg. Gwell ganddyn nhw'r ddinas nôl y stori. Ac mor hen yw hi, mae pe bai dim newid arni. Rhwng 2011 a 2021, collodd y sir 14% o'i phobl ifainc. Pa ryfedd meddech chi bod cymunedau cefn gwlad yn gwanhau, a chanran y siaradwyr Cymraeg yn lleihau? Dros gwta blwyddyn, mae prosiect Arfor wedi buddsoddi 1 filiwn ar 10 o arian Llywodraeth Cymru ar draws economi Ceredigion, Sir Gar, Gwynedd ac Ynys Môn. Y siroedd hynny ar ganran uchaf o siaradwyr Cymraeg. I be? Be oedd y nod? Mae gyd yn ti trial newid y narratif sydd gyda ni, narratif sydd wedi breiddio yn anffodus yn yr ardal, lle mae pobl yn teimlo falle bod y dewis ddim yna iddyn nhw o safbwynt medru aros am yr faoedd yn yr ardal neu byw yn llwyddiannus yn yr ardal. Felly mae'r rhaglen y byti ceisio newid y narratif yna i ddweud, wel, mae yna ddewisiadau, mae yna gyfleoedd. O ran pobl ifainc sydd ar fin mynd bant i'r coleg, mae'r awydd i ddychwelyd yn gryf. Yn byw rhwng ffrind gobeithio. Fi'n cael ei lycan i dod gytra i'r ardal. Ie, yn bendant. Nôl gytre, nôl yng Ngheredigion rhywle. Dim yn rhy bell. Yn Ceredigion yma. Gobeithio fyddai gytre. Definitely yn siaros. Ond mae yna dal ond. Fi wastad wedi gweud lycan i dod nôl gytre. Ond o ran y cyfleoedd, fi'n credu byddai aros yn Caerdydd falle'n rhoi mwy o gyfleoedd i fi. Os fydd arian ddim yn broblem, sy'n ni yma 100%. Fi'n cyfyngu fy hunan bach os fi'n dod nôl gytre. Mae cyfleoedd i gael rhwng ffrind, ond maen nhw'n slim iawn, fes ni'n gweud. Man gwyn, man draw. Dyna'r un stori, ond dyfe? Dyw'r narratif na mae rhaid mynd ymhell, mwyn mynd ymhell mewn bywyd, ddim wastad yn wir. Mae'n berffaith bosib i chi greu dyfodol llywyrchus i'ch hunan ac aros yn eich ardal. Un adeg wrth gwrs, doedd dim dewis. I Ohio, i gymoedd y de, neu i'r wac lath yn Llundain, mynd oedd rhaid. Ond dyw hynny ddim i'w weld yn wir heddi. Brand dillad stationery ac anrhegion Cymraeg Eiwan i Bendod. Ni'n specialist yn gweithle modern a lle cyfarfod hybrid. Dwi'n cydbrychenog y caffi Halen a Pupur. Ni'n cyflawni gwasanaeth dinistrio gwastraff cyfrinachol dros Gymru gyfan. Fi'n credu gweld yr ystod o syniadau busnes newydd gan entrepreneuriaid ifanc wedi bod yn galonogol iawn. Felly mae'r camau positif cychwynnol yna yn rhai da iawn i'w gweld. Dwy sydd wedi cyflawni camau positif mewn dim o amser yw Morfydd a Cle yn Rhegaron. Wnaethon ni sefydlu'r busnes nôl yn mis Chwefror 2024. Oedd yn syniad nath dod yn reit sydyn, gweld yr hen gaffi yn cael ei hysbysebu a penderfynu anfon neges, a wedyn yn amlwg fel yn sôn nath y pethau symud yn reit gyflym. Llain y mis, o'n i wedi cael yr allweddi, wedi symud fewn, wedi peintio'r adeilad fel o'n i eisiau iddo fe, a wedyn dod lan a bwydlen. Just sylweddoli yn lleol bod dim unman ar agor dechrau'r wythnos, a hefyd bod just dim cysondeb i gael yn lleol o ran rhywle i bobl gallu mynd am baned a just hwb cymunedol mwy na dim. Ni wedi bod yn ffodus iawn, ni wedi cael lot o gefnogaeth gyda pawb yn lleol, sydd wedi annog ni wedyn i symud y busnes yn ei blaen a mentro i le yn fwy, a dyma ni erbyn heddi yn y banc yn Rhegaron. A mae yna ddigon o syniadau eraill ar waith sydd eisoes wedi magu gwreiddiau. Yn enw yw Ben Williams, fi yw perchenog cwmni dod i ben. Yn enw yw Annie, fi'n 30 oed, fi'n dod yn ymwreiddiol o Dal y Bont, ond bellach yn mynd i ymgartrefi fan hyn yn Lledrod. Fy enw yw Mark. Mi wedi'n bod yn rôl Business Development Director, so ar datblygu partnerships
gyda gwsmeriaid, suppliers, lead bodies, pethau fel la. O'n i'n gwneud cyfrifon y ffarm gyda'n cyfrifwyr teuluol ni, a ni'n rownd y ford a eryl fyny, a o'n i'n gweud, beth i'n neud yr holl bapur yma de? A wedyn dde, pa i siarad, ni'n ffwrdd cadw rhyw 7 mlynedd, rhai 15, a wedyn ni'n ffwrdd talu cwmni ddod i shredo fe, ti'n mwyn? Lle ni wneud rhyw fath o wasanaeth fan hyn, yn lleol, yna fe. Nath y ddechrau rhyw 6 mlynedd yn ôl fel hobi bach i weid y gwir. Dechreuais i fadre, o'n i'n gwneud cwbl o gardiau bach. Is i flwyddyn i deithio wedyn, a nes i gymryd lot o ysbrydoliaeth o'r llefydd nes i weld yn ystod y flwyddyn yna. Lot o liwiau, lot o draddodiadau gwahanol, a nath ysbrydoli fi ddod adre wedyn i greu rhywbeth bach creadigol yn mynd ar ôl beth o'n i yn wir fy nhau. Mae 20 o staff dyn ni ar y funud, a mae'r cwmni wedi bod yn mynd dros 40 o blynyddoedd lawr. Ni'n gwerthu meddalwedd, caledwedd a gwasanaethau proffesiynol mewn i addysg, so ysgolion, prifysgolion a colegau. A hefyd ni'n gwneud lot gyda busnesau a elusennau hefyd. Symud ymlaen, mae dyn ni jyst dros 500 o gwsmeriaid, o ysbytau lawr i cwmniau yswiriant, doctoried, unrhyw un, really. Mae'r papur yn dod ma, ni'n i shredio fe'r un diwrnod, a wedyn ni'n cyflawni melyn bapur yng Ngogledd Cymru sy'n troi'r papur mewn i papur tu bach. A wedyn dechreuais i werthu dillad Cymraeg, a nath hwnna wir dyfu mewn i rhywbeth eitha poblogaidd wedyn. Unrhyw gyda dywediad Gymraeg arno fe, felly hapus fy myd, neu joio byw, neu pethau bach digon tafodieithol, a dywediadau bach Cymreig, a bod hwnnw wedyn wedi brodio ar siwmper, a gwerthu nhw wedyn i gwsmeriaid dros Cymru. Ni'n gwerthu meddalwedd dros y Deyrnas Unedig i gyd. Ni'n gwerthu lan i yr Alban, Lloegr, dros Cymru. Ond ar busnesau ifainc mae mor fyrlymus, be gall grant gynnig iddyn nhw? Sicrwydd i chi bod pobl eraill moyn helpu o ran creu cymuned cryfach a busnesau sydd yn llywyrchus o fewn yr ardal leol. Ni wedi cymeryd 2 aelod o staff newydd arno o'r prosiect hyn i hunan. Mae'r arian wedi helpu datblygu nhw a pethau fel training a development. Unwaith mae'r arian o Arfor wedi gorffen, chybod, maen nhw wedi datblygu bod nhw'n rhoi nôl i'r cwmni hefyd. Un o'r rheini yw Tom. O'n i byw lan 5 minutes away, a o'n i byth yn gwybod bod hwn yn existo. A o'n i'n meddwl just computer fel siop oedd e, so chi'n dod mewn a computers chi a trwsio na popeth, ond pryd des i ma, o'n i fel, wow, okay, mae'r ein yn gweithio da Microsoft a Adobe, sef massive gwmnis yn Llanon. Dyw anwybodaeth Tom am y cyfleoedd ar stepen i ddrws ddim yn anghyffredin. Os ych chi dal i feddwl bod cefn gwlad ar ei holi, mae da marc newyddion i chi. Ni'n arwen y ffordd, really. Ni'n gwneud workshops a fel art of the possible sessions ni'n galw nhw, so mynd allan i cwmnioedd yn Ngheredigion a Cymru, ond hefyd ar draws y Deyrnas Unedig a dangos i nhw beth sy'n mas na gyda AI, beth maen nhw'n gallu gwneud gyda AI. Hanner awr o Lanon, rhyw 5 munud o Aberystwyth. Mae yna le arall sy'n arwen y ffordd. Rydym gyda sawl canolfan yma sydd yn helpu diwydiant i wneud ymchwil a datblygu ar materion fel bwyd a diod, o dan biotechnoleg, biowyddoniaeth. Mae sut gymaint o cwmnïau yn dod fan hyn o dros y Deyrnas Unedig, dim jyst cwmnïau Cymraeg ni'n gweithio da. Yn ferch fferm o ardal Aberteifi, a teleri i'r brifysgol yn Lerpwl, mae'n credu mae bant fydde hi. Fod yn hollol onest, yn 2020, wyn i ddim yn meddwl bydden ni gallu dod nôl i Ceredigion, so wyn i'n edrych am gwaith ar y borders, actually. So pan dath y job adfod ma lan yn 2020, pan wyn i wedi bod yn gweithio yn safle eitha dda, salary dda yn Lerpwl, wyn i ffili credu fe. So wyn i'n chuffed am o fe'n gallu newid bywyd ti wedyn, achos wyn i gallu dod gatre. A nawr mae gan teleri frwdfrydedd amlwg wrth rannu neges. Bydde fe'n ffantastig os byddwn ni'n gallu mynd i plant ifanc sydd yn yr un sefyllfa fi yn 18, ond maen nhw ddim eisiau mynd bant a gweud na, sy'n rhaid i chi. Mae cyfleoedd yma, mae pethau'n tyfu yma, mae y sectorau newi yma yn tyfu hefyd. Ac os i ni ar y blaen o ran ein technoleg am diwydiant bwyd,
Rydyn ni hefyd yn arwain o ran ein diwylliant. Pethau chi ma blwyddyn yn ôl, fysa chi wedi cyrraedd yng nghanol gwyl ag o drysau, sef gwyl theatr ymwladol i blant a phobl ifanc, a'r unig un o'i bath yng Nghymru. Yr hyn mae agor-drysau'n caniatáu ni'n wneud yw wneud cysylltiadau tramor, yw cael y bobl yma un trefach ni i Aberystwyth, i Gymru, i nhw ddod i weld beth sydd gyda ni, a hefyd mae'n caniatáu i ni ddod â'r rhaglenwyr o draws y byd i gyd i ddod a'i brynu'n gwaith ni a'i fynd a beth sydd gyda ni yng Nghymru tu hwnt i bob man mewn gwirionedd. Ffenest siop i waith theatr yng Nghymru ac i bawb gael gweld popeth o'r safon uchaf. Yn Llandysul, ar safle Ysgol Dyffryn Teifi gynt, y mae pencadlys dyluniad. Ond nid yn y Ffryn Teifi mae ei cleintiad. Every day, Delineate is using online surveys to talk to consumers all around the world in over 50 countries. And those surveys are happening pretty much every minute of the day, collected on our technology, and that data is then made available to those brands in real time. Big brands like Coca-Cola work with us to understand whether their campaigns are effective, whether consumers like that advertising, and whether it generates some interest in the brands. Ond pam dewis datblygu'r cwmni ddim yn y ddinas, ond yma yng nghefn gwlad? So our clients are global, they're separated, they're not all in one office all the time, and they don't expect us to be either. And there's definitely something to be said for it being unique that we are rural, and not based in one of the cities like London or Cardiff. So that is something about us as a brand and says something about the way in which we do business. When it comes to roles here in Wales, this is our global operations centre here in Llandysul. And as we take new clients on, we will need more folk to support the technology and to support clients as well. So there's a range of roles. On this site here, we have software engineering individuals, project managers, people in sales and marketing, people within our data services and analytics team as well as HR and finance roles too. So it's a real core for our global business, our hub here in Llandysul. But as a business, we do take on board the responsibility of training and investing in individuals from the most junior levels, such as the school leavers and university returners that come back to the Teifi Valley. Mi fydd y cyfleoedd hyfforddiant a gyrfa mae dyluniad yn ei gynnig yn newyddion da i'n pobl ifainc. Ac mai sefyll bant fi hanes gymaint ohonyn nhw gynt. Dyw i ddim i weld mae ffoi am eu bywydau maen nhw heddi. Mae'r ymdeimlad na o berthyn a perthnasoedd a chymdeithasu yn fwy sylweddol byddwn ni'n gweud nôl gytre. Mae fe jyst yn cymuned rili agos a fe fi'n abo pawb. Ie, fi'n credu bod fi mor hapus yn byw ffryn. Fi'n credu dilyn ni'n ôl a byw ma trwy mywyd i. Cefn gwlad sydd o gwmpas, a mae jyst y bywyd mor braf yn cefn gwlad yr awyr iach a jyst y rhyddid na. Rhan magnet yn hynny yn ôl. Ac os trown ni'r sgwrs at fagu plant. Fel gyda plant a bethau, joien nhw fel dwy'n lan fan hyn. Ac ar hwnnw dyfu fyny yn y cefn gwlad. Byl cyfle i fi fer ffarm fel o'n i'n neud. Bydden ni moyn roi'r un fel mae gwraeth fi wedi cael i plant fi. So wedyn bydden byw yn Ceredigion ddim yn roi'r un fath o plentyndod i nhw. Bydden ni ddim yn licio ni. Ac os i chi sy'n gwybod siwt mae dod i ben na hynny, mae gan ein entrepreneuriaid ateb i chi. Mae'r 4 ferched yn hunan, a wedyn mae 2 foes gyda Claire, so mae 6 o blant gyda ni rhwngddo ni. Mae'r oriau agor rhwng 9 a 3 wedyn, sydd yn golygu bod ni'n gallu mynd ar plant i'r ysgol a codi nhw, so ni ddim yn colli allan ar magu teulu a mae'r busnes yn gweithio'n gret o ran yr oriau yna. A wedyn oedd y gŵr fi'n siarad amdano ble o'n i moyn yr dyfodol fod a beth o'n i moyn i fywyd edrych fel. A oedd y ddau o ni sy'n magu'r plant adre ar y ffarm, gallu gweithio ar y fferm gyda'n gilydd, fel bod fi'n gweithio fan hyn bod y gŵr yn ffermio a bod y plant yn gallu mynd i'r ysgol leol. Gobeithio wedyn bydd rhywbeth efo'r plant i afel ynddo pan bydden nhw'n barod. Dwi yn synwyro bod rhywbeth yn newid. Yn ni beth allwn ni ddweud ar hyn o bryd yw bod e'n braf iawn i weld y cyfleoedd newydd yna wedi cael ei creu a clywed elfennau o bethau positif yn cael ei ddweud gan bobl hefyd. Fydde yn dangos o bosib ma'n o beth i ni fedru newid y narratif yna. Arf Arfor, wrth gwrs, yw arian.
Ond faint o wahaniaeth mae fe wedi wneud? Mae wedi gwneud byd o wahaniaeth, a ni'n wedi bod yn ffodus iawn i weid y gwir, a mae wedi helpu ni mewn lot o adrannau gwahanol o'r busnes, a gymaint o straen sydd yn gallu bod ar busnes i gymryd y cam nesaf, mae cael unrhyw fath o gymorth wir yn cael ei werthfawrogi. Am symud y tir potiau yma arian fel Arfor, mae fe'n supercharger ti, ti'n mynd mlaen blynydde. Allen ni weid bod y busnes yma, ti'n mynd mlaen yn rhwydd 3-4 mlynedd. Be oedd yr arian Arfor wedi galluogi ni wneud wedyn, y pethau oedden ni methu fforddio wneud fel cwmni, a treialu gweithgareddau. Felly mae'r gofyn amdan y gweithgareddau yna wedi bod yn uchel, yn dydi. I think it shows people that with the right investment and support, we can do as well as London and the rest of the cities around the world. A beth am yr iaith yn hyn oll? Heblaw fod yn ased amlwg wrth farchnata, oes na arwyddocâd ehangach i le amlwg y Gymraeg yn ein busnesau? Gwaith ymchwil hynod ddiddorol sydd wedi dysgu o wledydd eraill. Mae yna gysylltiad clir iawn rhwng llwyddiant busnes a'r nifer o ieithoedd sy'n cael ei defnyddio o fewn y busnes yna. Mae yna gysylltiad positif i gael rhwng llwyddiant cwmni a'r defnydd yr iaith. Mwyau ieithoedd mae cwmni'n defnyddio, mae fe'n dueddol o arwain at lwyddiant a thwf o fewn y cwmni yna. Mae perthynas ein hiaith a'n gwaith yn un wirioneddol gyfoethog felly. Os chi'n cynnal a llwyddo i greu twf economaidd yn ardal fel Ngheredigion, yna mae'n fwy tebygol bod chi'n mynd i weld canran uwch o siaradwyr Cymraeg yn aros am manteithio neu'n dros yn mynd nôl i'r ardal i fanteithio ar y cyfleoedd hynny. Mae'r Rhaglen Arfor wedi dod i ben. Dyna ni. Y job wedi wneud? Na, dwi'n credu allai dweud beth bod y job wedi wneud. Ffaith bod os oes rhaglen yn dod i ben, dwi'n yn golygu bod y gwaith yn dod i ben, mae'r heriau dal yn bodoli. Bydd yna wersi bach o bawb yn hyn. Hwna yw'r dasg gyda ni nawr, yw sicrhau bod pobl sydd angen gweld y negeseuon yma yn ei gweld nhw. Mae yna o beth i ni fedru newid y narratif yna.